Salud, Maritza. A ver, vamos a estornudar otra vez. Maritza tiene gripa. ¿Qué pasa? Dime por qué te ríes. ¿Que yo estornudé? ¡Achú! ¿Así? ¿Estornudé? Salud. ¿Tú cómo me dices cuando yo estornudo? Salud. Salud. A ver, voy a estornudar. ¡Achú! ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Por qué te ríes? ¡Ay! ¿Quién llegó? A ver, vamos a mirar quién llegó. ¿Quién es? Es como el cartero. Espérame un segundo. A ver, vamos a ir. ¿Me esperas un minuto? Espérate.